Республикӑра кӑҫал 8200 гектар ҫинче ҫӗрулми лартса хӑварма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫ вӑраха кайрӗ, ҫанталӑк ҫумӑрлӑ, сивӗ тӑнӑран хуҫалӑхсем часах хире тухаймарӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем мӗнле тухӑҫ пуҫтарса кӗртесси йывӑрлӑхран та нумай килет. Муркаш районӗнчи Григорий Павлов фермер шӑпах ҫакна тӗпе хурса ӗҫлет. Ун патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Вунӑ сотӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинчи ҫӗрулмине Григорий Павлов куҫ пек упрать. Хурт-кӑпшанкӑ ҫулӑхасран ҫум-курӑк пусса илесрен асӑрханмалла тет вӑл. Унсӑрӑн ӗҫлени харама каять. Фермерӑн кунта чир-чӗртен, вирусран таса ҫӗрулми ҫитӗнет. Черешня пысӑкӑш вӑрлӑха амантасран алӑпа лартнӑ. Кӗркунне пӗр тӗмӗрен вунӑ-вуникӗ ҫимӗҫ илетпӗр. Пахалӑхне лабораторире тӗрӗслеттеретпӗр, тет Григорий Павлов. Ҫак вӑрлӑхран элита иличчен тӑватӑ-пилӗк ҫул иртет. Ӗҫӗ нумай, кӑткӑс, тӑкаклӑ. Кӑҫал кӑна Григорий 50 пин тенкӗлӗх вӗтӗ улма илнӗ. 300 гектар пулсан пин ҫӗрӗ, 60 гектара пӗр пӗтӗм ҫӗрулми йышӑнать. Ҫав 60 гектартан тепӗр 20 гектарӗ вӑрлӑхлӑ лаптӑк йышӑнать. Пахалӑхӗпе пире ҫӗрулми вӑл килӗшет. Хӑйӗн хаклӑхӗ 5 ҫултан туяннӑ вӑрлӑхне чакарать пинне. Калас тесессӗн ҫӗрулми элита репродукци, суперэлита репродукци илес пулсассӑн пин паянхи куна 45 ал тенкӗ ҫитет килограмӗ. Эпир ӑна кӑна илетпӗр ӗнтӗ пӗчӗк шайра. Анчах та тӑват-пилӗк ҫул хушшинче эпир ҫитеретпӗр 100 тонна яхӑн сутмалӑх. Ҫавна май 100 тонна 45 ал тенкӗ хутлас пулсассӑн 5 миллиона каҫса каять. Ҫавӑнпа та эпир ӑна пӗчӗк партипе туянса, сарса хамӑр экономика енчен хӑйӗн хаклӑхне пӗчӗклететпӗр. Вирусран тасатнӑ вӑрлӑхпа фермера Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗ тивӗҫтерет. Ятарлӑ лаборатори унта 2015-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Специалистсем ҫӗрулми калчине пробиркӑра ҫитӗнтерсе ӗрчетеҫҫӗ. Хунавӗсене Уралти ял хуҫалӑхӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институтӗнчен кӳрсе килеҫҫӗ. Касатпӑр ӑна пӗчӗк пайсем ҫине. Кайран вара упайӗсене среда ӑшне кӗртсе лартатпӑр. Ҫитӗннӗ май ҫак хунавсене тата ҫӗннисем ҫине пайлӗҫ. Ҫапла тӑватӑ-пилӗк хутчен тӑваҫҫӗ. Унтан теплицӑна куҫарса лартаҫҫӗ. Ӳстернӗ чухне ҫак ӳсен-тӑрансене пӑхса тӑрас пулать. Мӗншӗн тесен ҫак ӳснӗ вӑхӑтра та вирус чирӗсем лекме пултараҫҫӗ. Вирус чирӗсене куҫарса ҫӳрекеннисем вӗсем ҫак тлясем. Ҫӗрулмине ӳстернӗ вӑхӑтра кашни вунӑ кунтан пӗрре хими препарачӗпе сапса тӑратпӑр. Вӗсем ҫакӑн пек условисенче вӗсем вара пулмаҫҫӗ. Малалла ӗнтӗ ҫак ӳснӗҫемӗн эпир вӗсене удобренисем парса тӑратпӑр, шӑваратпӑр паллах, ик-виҫӗ кунта пӗрре нӳрӗк тытса тӑмалла. Тӑхӑр вуннӑ кун хушшинче ҫаксенчен ҫӗрулми пулса ҫитет. Ҫак горшоксенчен кӑларнӑ хыҫҫӑн эпир вӗсене мини-клубне тетпӗр. Пӗрремӗш, чи пӗрремӗш вӑл пробиркӑран пулнӑ ҫӗрулми. Вӑл ун ҫинче вирус чирӗсем ҫуккӑ. Ҫаксене мала усенчен пулнисене, мини-клубнисене вара вӗсене хире лартмалла. Ҫакнашкал вӑрлӑхран илнӗ тухӑҫ пысӑкрах пулать, лайӑхрах упранать, теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем. Акмалли материала ҫӗнетсе тӑма тӑрӑшмалла. Нумай ҫул хушши лартса тӑвакан ҫӗрулминче тӗрлӗ вирус, чир-чӗр пухӑнать. Ӳсен-тӑрансем чӗрӗ организмсем пекех пурте чирлеҫҫӗ. Сӑмахран, чӗрӗ организмсене бактери чирӗсем, кӑмпа чирӗсем, ҫавӑн пекех вирус чирӗсем ерме пултараҫҫӗ. Енчен те кӑмпа тата бактери чирӗсене эпир хими препарачӗсемпе пӗтерме пултаратпӑр пулсан вирус, вирус чирӗсене эпир хими препарачӗсемпе пӗтерейместпӗр. Мӗншӗн тесен вирус, вирус чирӗсем вӗсем клеткӑна кӗрсе лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе кӗрешме йывӑртарах. Сӑмах май, республикӑри хуҫалӑхсем юлашки ҫулсенче паха вӑрлӑхпа ытларах усӑ курма пуҫланине палӑртмалла. Патшалӑх ӑна валли субсиди уйӑрни те ахӑртнех витӗм кӳрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Данилова, Виктор Степанов.